Sincronización. Synchronisatie. Es una palabra compuesta. Het is een woord. Tiene un prefijo, una raíz y un subfijo. Het heeft een wortel en een betekenis erachteraan. La palabra sin quiere decir poner juntos. Het woord zien wil samenvoegen zeggen. La palabra cronos, En het woord chronos, de donde viene nuestra palabra cronómetro, waar ons woord chronomo vandaan komt, quiere decir wil zeggen tiempo. tijd. El tiempo que es medido. De tijd die gemeten wordt. Y Sion En Sion es el afkorting, is de afkorting. la abreviatura. De afkorting Yo iba a ver si podía traducir eso. La abreviatura de acción. van acties. Entonces, ¿qué es sincronización? Dus wat is synchronisatie? Es la acción de poner juntos los tiempos. Het is het bijeenvoegen van de tijden. Es necesario Het is noodzakelijk saber discernir los de tiempos. tijden te kunnen onderscheiden. Un buen líder, Een goede leider un visionario, Een tiene la visionair habilidad heeft de de capaciteit discernir los tiempos. van het onderscheiden van de Por tijden. ejemplo, Bijvoorbeeld, la Biblia habla de una tribu de Bijbel spreekt over een stam que cuando se le conoce en la bendición de Jacob sobre sus hijos, dat wanneer ze worden gekend als de zegen van Jacob over zijn a esa kinderen, tribu le dijeron, tú eres un burro de carga. dat ze zeiden tegen hen, jij bent een ezel met lasten. ¿Recuerdan esa tribu? Kent u die stam nog? ¿Cuál tribu era? Welke stam was deze ook alweer? La tribu de Isaacar. Van Issachar. Se le llamó burro de carga, Ze werden draagezel genoemd. pero luego lo vemos más adelante, Maar wanneer we vooruitkijken, cuando está bajo la guianza, la dirección del rey David, wanneer ze onder de begeleiding zijn van de koning que David, dice, die zegt, de la tribu de Isaacar, van de stam van Issachar, 200 que eran entendidos en los tiempos, 200 die de tijden begrepen. sabían lo que tenían que hacer Ze wisten wat ze moesten doen y al que todo el pueblo escuchaba. en wat dat het hele volk luisteren kon. La persona que sabe sincronizar los De tiempos, persoon die de tijden weet te synchroniseren, saber poner juntos los tiempos, lo de Dios y los del hombre, de tijden van de mens en God bijeen te voegen, sabrá siempre qué hacer. zal altijd weten wat te doen Se levantará, aunque sea un burro de carga, llegará a un lugar prominente. en opstaan, ondanks dat ze worden gezegd dat ze een draagezel zijn. Será un líder. En het zal een leider La zijn. gente los va a seguir. De mensen zullen hem Porque el volgen. que sabe discernir los Want tiempos voor zij die de tijden weten te sabrá onderscheiden, siempre qué tiene que hacer. zal altijd weten wat ze moeten doen. Por ejemplo, Bijvoorbeeld, hay gente que en tiempos de invierno er zijn mensen die in winter se viste como con ropa de verano. zich kleden alsof het zomer is. ¿Sabe esa persona qué hacer? Weet die persoon wat hij aan het doen is? Pero el que sabe cuando viene el invierno Maar zij die weten wanneer de winter se komt, prepara, bereidt zich voor sabe lo que tiene que hacer. en weet wat hij moet doen. En de tijd van de Quien mens, sepa sincronizar, degene die dat weet te doen discernir en te lo que Dios onderscheiden está haciendo, wat God aan het doen lo is, que Dios hará, wat God zal doen, va a vivir en confianza, zal leven in va a saber lo que vertrouwen tiene que hacer, en weten wat ze moeten vivirá doen. lleno de vigor, de esperanza, Vol met hoop de leven fortaleza. en kracht. Pero el que lo desconoce Maar voor zij die het niet será weten, víctima del temor. zullen een slachtoffer zijn. Pensará que la vida es un juego de azar, En zullen denken dat het leven slechts een que spel las is. cosas acontecen Dat de dingen gebeuren de manera fortuita, op een jammer genoeg manier. como que vivimos, se lo digo en español, en latino, a lo loco. Alsof we zomaar zo leven. Como si viviéramos a lo loco. Alsof we zomaar zo leven. Como que todo es por casualidad. Alsof alles toeval is. Pero no es así. Maar dat is niet zo. Hello. Hallo. Déjeme decirle algo. Laat me u wat vertellen. Dios God tiene control heeft controle del tiempo, over de tijd, de la historia het y verhaal todas las cosas que acontecen, en alle dingen die gebeuren. aún las malas que el diablo hace. Tot zelfs over de slechte dingen Dios van de sabe duivel. utilizarla God weet het te y gebruiken. conjugarla En ze samen para te que voegen. sus propósitos Zijn doel se cumplan. zich voltooien. Déjeme decirlo de otra Laat me manera. het opnieuw zeggen op een andere A manier. Dios no se le escapa absolutamente nada. God ontgaat absoluut niets. Dios tiene dominio, God heeft de control heerschappij absoluto en de absolute de controle todo lo que acontece. over alles wat er gebeurt. ¿Está conmigo? Bent u nog met mij?
Jesús dijo, Jezus zei, un pájaro no cae a tierra si Dios no lo determina. een vogel zal niet van de lucht vallen als God dat niet El toestaat. control es tan absoluto De controle is que aún absoluut. una hebra de la cabeza que caiga, Dat zelfs de haar die van je hoofd kan y vallen. yo se lo puedo testificar porque se me han caído muchos, En ik kan het getuigen, want er zijn vele gevallen. y otros se me han vestido de color, En anderen zijn wit geworden. se me han ido poniendo de negro a blanco. Ze zijn van zwart naar wit gegaan. Aún los que se cambiaron, Tot wat la veranderd Biblia is. dice, De Bijbel zegt, un pájaro no cae a tierra. een vogel zal niet vallen tot Una aarde. hebra de cabello está contada En elke haar op je para hoofd is decirnos geteld. Dios es soberano. Om te laten zien dat God Dios tiene soeverein is. absolutamente control de todo. En de absolute controle heeft. Dios sabe God y weet. tiene en sus manos Heeft in zijn handen. aún las elecciones de noviembre de los Estados Unidos. Tot zelfs de verkiezingen van de Verenigde Lo que ha Staten. pasado en Venezuela Wat er in Venezuela is no gebeurd. escapa del dominio ni del control de Kan Dios. zich niet van de controle van God El huracán ontsnappen. que ha pasado por En Florida, wat er is gebeurd in las Florida. vidas que se han perdido, De levens die verloren déjeme zijn decirle gegaan. algo. Laat me u wat No vertellen. estoy diciendo que Dios es el culpable de todo lo malo que Ik zeg acontece, niet dat God de slechte is die pero alles doet sí le gebeuren. aseguro que no escapa de su poder. Maar wel kan ik zeggen No dat hem escapa de het su ontglipt control. van zijn controle. Dios tiene absoluto control de todas las God cosas. heeft absolute controle van alles. Un ejemplo claro Een duidelijk es voorbeeld la hiervan muerte en la crucifixión de nuestro Señor Jesucristo. is de dood aan het kruis van onze Heer Jezus. En el capítulo 2 del libro de los Hechos, In 2 Handelingen, versículo 23, vers 2, el apóstol Pedro le dice a los del pueblo, zegt de apostel a los gobernadores, a los tot de religiosos, gouverneurs en de gelovigen, Cristo Christus fue entregado por el anticipado conocimiento is overgebracht door y por la palabra que Dios había declarado desde antes. het woord dat God al van tevoren had A verklaard. Dios no se le fue de la mano la crucifixión de De Jesucristo. kruisiging is niet uit de handen Lo geknipt que van de ustedes Heer. estaban haciendo eran cumpliendo, Wat u aan het doen was het sin voltooien siquiera saberlo, zonder het te weten. la voluntad de Dios. En dat was het werk van God. ¿Sabe por qué lo digo esto? Weet u waarom ik dit zeg? Para que tenga la total esperanza, Zodat u de totale la hoop seguridad, heeft en de la zekerheid tranquilidad en de rust. que a Dios no se le escapa nada de este mundo. God niks Dios tiene ontglipt van deze control de lo que wereld. está pasando en Medio En hij Oriente, de controle heeft de van los alles. ataques contra Israel, En dat de aanvallen tegen de Irán, Israël. de lo que pasa con Rusia, con En Ucrania. wat er met Rusland en Dios Oekraïne tiene el gebeurt. absoluto control. God heeft de absolute No estoy controle. diciendo que Él es el autor de que maten. Ik zeg niet No, dat no, hij no, de no, auteur no. is van dat ze moeten Dios doodgaan. mismo ha prohibido el suicidio, la aniquilación, matar a otros. Want God heeft zelfs verboden zelfmoord te plegen en Dios te es doden. santo, nunca se va a contradecir. En de heilige God zal zichzelf nooit tegengaan. Pero Dios tiene el dominio. Maar God ¿Sabe heeft para de qué? macht Para cumplir su propósito. om zijn doel te No hay voltooien. nada ni nadie que pueda interrumpir el cumplimiento del propósito de Er is Dios. niets en niemand die de voltooiing van het doel No kan es que a ti belemmeren. te hace falta tiempo, Het is niet dat jij tijd es que tekort tú le hebt, faltas al tiempo. maar dat jij tekort doet aan de tijd. Y déjeme decirle algo. En laat me u wat vertellen. Siempre habrá un hoy que terminará Er zal altijd een vandaag zijn die eindigt. y un cuándo que llegará. En een wanneer die komen De zal. eso quiero hablarles a En ustedes daar wil hoy. ik vandaag over spreken. Sincronizando los tiempos de Dios con los de los De hombres. tijden van God en de mensen Permítame, synchroniseren. vayamos por favor al libro de Mateo, capítulo 24, los versículos desde el 1 hasta el 3. We gaan Matthäus 24 vers 1 en 3 lezen. El libro de Mateo, Matthäus capítulo 24, hoofdstuk 24 los versículos desde el 1 hasta el 3. van 1 tot en met 3. Son las 1:17 ya, Het is al 17 over así 1. que vamos a ver cómo hoy podemos caminar por la historia. Dus we gaan kijken hoe snel we door het verhaal kunnen vandaag. El libro de Mateo, capítulo 24, Matthäus 24, dice la palabra del Señor. het woord van de Heer zegt. Cuando Jesús salió del templo y se iba, se acercaron sus discípulos para mostrarle los edificios del templo. No olvide esa palabra. Vergeet het woord niet, tempelgebouwen. Respondiendo él les dijo: ¿veis todo esto? De cierto os digo que no quedará aquí piedra sobre piedra que no sea derribada. Versículo 3. Y estando él sentado en el monte de los olivos, los discípulos se le acercaron aparte, diciendo: dinos, ¿cuándo? Diga conmigo, ¿cuándo? Stel met mij de vraag, wanneer? Mire, el que está a su lado no me escuchó. Kijk, degene naast u heeft me niet gehoord. Mírelo a él y dígale: Kijk hem aan en zeg,
Wanneer. Quando? When. Wanneer? ¿Cuándo? ¿Cuándo? Wanneer? ¿Cuándo serán estas cosas? ¿Qué señal habrá de tu venida y del fin del siglo? 3 preguntas en una. 3 vragen in 1. O sea, una pregunta compuesta. Dus een bijeengestelde vraag. Durante estos 3 domingos que quedan del mes de octubre, Gedurende de laatste 3 zondagen van de maand oktober vamos a responder cada una de esas preguntas. gaan we elke vraag beantwoorden. Número 1. Nummer 1. ¿Cuándo serán estas cosas? Wanneer zal dat El gebeuren? próximo domingo. Volgende zondag. ¿Qué señal habrá de tu venida? Welk teken zal er zijn van uw Y el wederkomst? último domingo del mes, En de laatste zondag zullen we het hebben. ¿cuándo será el fin del siglo? Wanneer zal het einde zijn? ¿Cuándo será el final de este mundo? Het einde van deze wereld. Así que enfoquémonos hoy solamente en responder el ¿cuándo? Dus we gaan vandaag ons focussen op de vraag wanneer. ¿Cuál fue la pregunta que ellos les hicieron? ¿Cuál fue el contexto? ¿Qué fue lo que dio lugar a que los apóstoles le preguntaran al Señor ¿cuándo? Wat was de context waarin ze vroegen van wanneer? Los discípulos han estado caminando por Jerusalén De discipelen waren aan het lopen door Jeruzalem y le muestran al Señor en ze laten de Heer zien la gloria de los judíos. wat de glorie is van La de gloria en Joden. ese entonces de los edificios de Israel. De glorie van de gebouwen daar. ¿Saben cuál era? Weet u wat het was? El templo. De tempel. El templo. De tempel. Mira este templo, Señor. Kijk naar deze tempel, Heer. Todavía hoy Vandaag de dag nog ese espíritu se mantiene en el corazón del pueblo judío. zit die geest nog steeds in het hart van het Joodse volk. Cuando usted llega a Jerusalén, Als u naar Jeruzalem gaat, prácticamente desde cualquier parte usted puede ver la cúpula del templo. kunt u vanaf elke plek dan ook de koepel van de En tempel este caso, zien. In dit geval de la mezquita. van de moskee. ¿Cuándo serán estas cosas? Wanneer zal dit gebeuren? Veamos número 1, Laten we kijken naar nummer 1. el templo, De tempel, su construcción de y opbouw su significado. en de betekenis. En primer lugar, Als eerste, ¿de dónde viene el concepto del templo? waar komt het concept van een tempel vandaan? Nace Het wordt del geboren prototipo del tabernáculo que tenía el pueblo de Israel después de ser liberado de Egipto en el desierto. het prototype van de tabernakel na de bevrijding van het Joodse volk. Cuando el pueblo sale de Egipto, Wanneer het volk uit Egypte vertrekt, Dios lo manda a construir un tabernáculo stuurt de Heer hen een tabernakel op te stellen. en medio del pueblo. In het midden van het volk. Ese tabernáculo para el pueblo de Israel que acababan de ser liberado, Die tabernakel voor het volk dat net bevrijd was. prototipo de Egipto, Een prototype el mundo, el pecado. van, ja, toen, Cuando un creyente sale de Egipto, sale del pecado, wanneer een gelovige wegging van ahora de va a zonde in caminar Egypte, con el tabernáculo. zou nu lopen met de tabernakel. El tabernáculo para el pueblo de Israel representaban 2 De cosas. tabernakel representeerde 2 dingen voor het Número volk. 1, Nummer 1, la presencia de Dios de, en medio de ellos. de aanwezigheid van God in hun midden. Había una nube que estaba sobre el tabernáculo. Er was een wolk die boven de tabernakel was. La nube representaba para el pueblo de Israel En die representeerde voor het volk van Israël la Shekinah, la gloria de Dios, de glorie van la God. presencia de Dios. De aanwezigheid van Dios God. está entre nosotros. God is in ons midden. Dios ha venido a ser con nosotros morada. Hij is met ons gekomen. Esa nube Die wolk representa su gloria. representeerde zijn glorie. Cuando la nube se movía, En wanneer de wolk zich el pueblo bewoog, levantaba el tabernáculo y caminaba en la dirección de la nube stond het volk van Israël zich para op en indicarnos a greep de wolk aan. nosotros que de igual manera la presencia de Dios Om ons te laten zien dat op dezelfde manier de en este aanwezigheid van mundo God nos daría dirección. in deze wereld ons Así richting como geeft. le dio dirección al pueblo de Israel en el desierto. Zoals hij dat deed met het volk van Usted Israël está in de caminando woestijn. en un desierto en este mundo. Bent u aan het lopen door de Pero si usted woestijn. tiene la gloria de Maar Dios, wanneer u de glorie van si la God heeft presencia de Dios va con usted, en de aanwezigheid met Dios u le va a is, dar dirección. zal God u richting geven. Pero aparte de ello, En naast dat Dios le va a dar protección. zal u bescherming La hebben. presencia de Dios le garantizaba al pueblo de Israel De aanwezigheid garandeerde het que volk ninguna fiera, dat geen ni enkele, clima, ni tornado destruirían sus vidas. dat niks hun levens kon verwoesten. Ellos estarían Ze protegidos. zouden beschermd De zijn. igual manera, Dios promete En hoy, op dezelfde manier belooft God aquí y vandaag, ahora, hier en nu, proteger a sus hijos. zijn kinderen te Usted beschermen. no camina solo. U loopt niet alleen. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque Dios estará
conmigo. Want God zal met ons zijn. Protección. Bescherming. Y número 3, En nummer 3. provisión. Voorziening. En el desierto no hay agua, In de woestijn is er geen no hay water. alimentos. Er is geen pero mientras la presencia de Dios estuviera con ellos, Maar wanneer de aanwezigheid van ellos God met hen tendrían was, agua aunque tenga que salir de la roca. zouden ze water hebben al zou het uit de rots Ellos moeten tendrían komen. maná Ze hadden porque maná. Dios los alimentaría, Want God zou hen voeden. Dios los vestiría. God zou hun kleden. Los niños nacían, le ponían una sandalia y la sandalia crecía con ellos. Er werden sandalen aan de voeten gezet van de kinderen die groeiden Es que mee. para los hijos de Want Dios, voor de kinderen van la God provisión siempre será un milagro is de voorziening altijd del een wonder. poder y de la gloria de Dios. Van de kracht en glorie van God. Está conmigo, Bent u iglesia. met mij, gemeente? El Señor me ayude a terminar a tiempo hoy. Mogen de Heer me helpen vandaag op tijd te eindigen. Pero tenía otro significado también. Maar het had ook een andere betekenis. El tabernáculo en el medio del pueblo. De tabernakel in het midden van het volk. Más de 1 millón de personas. Meer dan 1 miljoen personen. ¿Saben una cosa? Weet u wat? Más grande que toda la población de Ámsterdam. Groter dan de populatie van Amsterdam. ¿Tiene usted una idea de cuán grande era el pueblo? Heeft u enig idee hoe groot dat ¿Tiene volk usted una idea de lo was? que es alimentar 40 largos años a un pueblo de más de 1 millón de personas? Wat het is 40 jaar lang zo'n groot volk te voeden. Sin sembrar nada, Zonder ook maar iets te zaaien. sin pescar nada, En niks te vissen. sin cosechar nada. En niks te oogsten. Y Dios lo sostuvo En God onderhield para het decirte a ti, om u te zeggen si vandaag. yo pude, dice él, no yo, él, Hij zegt, si yo pude alimentar als ik a más de 1 millón de personas, meer dan 1 miljoen mensen kan no voeden. durante un día, Niet 1 dag. ni un mes, Of 1 maand. ni un año, Of 1 jaar. 40 largos Maar años, 40 lange jaren. 365 días al año, 365 dagen lang. ¿no suplirá él tu necesidad? Zal ik dan niet voorzien ¿No in te jouw puede nood? dar trabajo? Kan ik jou daar ¿No geen werk puede organizar geven? tus documentos? Of je documenten geven? ¿Dónde están las solteras? Waar zijn de vrijgezellen? Ah, yo pensaba que se iban a amontonar. Ik dacht dat ze op zouden No te staan. podrá dar Dios un esposo. Zou God jou nog geen man kunnen ¿Dónde geven? están los solteros? No te podrá dar Waar zijn Dios de una esposa. vrijgezellen? Kan de Heer jou geen man ¿Qué geven? es lo que Dios no podrá suplir? Wat is er wat God niet kan voorzien? Porque Él es Jehová, Hij kan alles, want hij is Jehovah. Jireh. Jireh. tu proveedor. Jouw No. voorziener. Dele fuerte el aplauso al Señor. Een hard applaus. Pero en segundo lugar, Maar op de tweede plek, sí, también a ustedes Dios le va, a ustedes sí, también le va a dar un esposo. als ook God jullie een man zou geven, Tranquila, rustig maar. no sean montoneras. Que el Señor a ustedes también le va a dar su compañero. Want de Heer zal ook jullie je Se partner estaban geven. peleando de que quién es primero si tú. Ze waren aan het vechten, wie eerst, wie... En segundo lugar, En op de tweede plek, el tabernáculo en el medio de del tabernakel pueblo in het midden van het volk significaba betekende que Dios estaba cerca del pueblo. dat God dicht bij het volk was. Que todo el mundo tenía acceso Dat het volk toegang had a Dios. tot God. Para que el pecador, Zodat de zondenaar, el hombre que pecare, de man die had gezondigd, pudiera presentar sacrificio een offer kon brengen. para encontrar el perdón, Om vergiffenis para te vinden. limpiar su culpa Zijn schuld weg te y para wassen. gozar de nuevo En zich opnieuw te de la verblijden. armonía, In de harmonie. de la comunión, In de de gemeenschap. la paz que es el fruto de una relación dulce con Van el de Señor. vrede van een zoete relatie met de Heer. Usted no es U bent niet materia, slechts materie. usted es espíritu. U bent geest. Por lo tanto, En daarom el día que su espíritu abandone su cuerpo, usted se muere. gaat u dood op de dag dat het geest Porque usted uw no es lichaam materia. verlaat. Want u bent geen materie. Usted usa ese estuche, U gebruikt het slechts. usted vive en ese estuche. En leeft erin. Usted es eminente, fundamental y esencialmente espíritu. Maar u bent fundamenteel geest. El vacío del corazón Het leegte van het hart es un vacío espiritual. is een geestelijke No leegte. se llena con placeres. Kan zich niet vullen met No se llena plezieren. con la vanidad, ni con dinero, ni con fama, Niet met geld, ni roem. con sexo, ni con droga, ni con nada de Niet este met mundo. seks, niet met drugs, met niks van deze wereld. Solo lo llena Het kan alleen gevuld worden Jesucristo, met Jezus. su amor, Zijn liefde. su Zijn presencia, aanwezigheid. la comunión con el De Señor. gemeenschap
vriendschap met Por de eso Heer. estaba en medio. En daarom is het in het Cuando midden. alguien pecaba, Wanneer iemand se zondigde, acercaba kwam hij y ofrecía dichtbij sacrificios por su pecado. en offerde iets voor zijn Símbolo de la zonde. venida de Cristo. Pero también Symbolisch. era el lugar para traer ofrendas de adoración. Maar het was ook de plek om offers te brengen No, van no se dank. trata que la iglesia pida dinero. Het gaat er niet om dat de kerk iets Es vraagt un om acto geld. de adoración. Maar het is een handeling van Traemos aanbidding. ofrenda de adoración. We brengen het De voor lo que Dios aanbidding nos ha dado, van wat God ons gegeven le heeft. rendimos como un acto de alabanza, de gratitud y de En adoración. dat geven we over als een handeling van Sta aanbidding conmigo, en dank. iglesia. Bent u met mij? Entonces David, Dus David, que había estado siendo por muchos años un pastorcito de oveja, die veel jaren slechts een herder was van schapen. cuando Dios lo saca de detrás de las montañas, como él dice, En wanneer de Heer hem como achter él de dijo, bergen vandaan haalt, zoals hij dat cuando lo zei, saca de atender ovejas en weghaalt van het onderhouden van y schapen, lo convierte en el rey más poderoso. en hem in de krachtigste koning verandert. David dice en sus salmos, David zegt in zijn psalmen, pueblos que yo no conocí me sirvieron. volk dat ik niet kende, diende mij. Pueblos escucharon mi nombre y se doblaron a mí, se inclinaron a mí. Hoorde mijn naam en buigde tot mij. Entonces David como gratitud dijo, Dus uit dank zei David, no way, nee, no es posible onmogelijk que yo, dat ik, después de haber estado en las montañas atendiendo ovejas, nadat ik schapenherder was in de bergen, ahora vive en un palacio, nu in een paleis kan que el wonen. tabernáculo del En dat Señor, het tabernakel lo que van de representa Heer, la presencia de Dios, wat zijn aanwezigheid representeert, está en una tienda de campaña. ergens anders slecht Voy a is. construirle un templo. Ik ga een tempel bouwen. Y 960 años antes de la primera venida de Cristo, En 960 jaar voor de komst van antes de Jesús Jezus, nacer en Belén, voordat hij werd geboren in Bethlehem, Dios le permite a Salomón, staat God Salomon por eso se toe. llama Salomón, hijo de Het paz. is Salomo, zoon van de vrede. Y se le llama Jerusalén, En het wordt dan Jeruzalem genoemd. Jerusalén, Jerusalem, ciudad de paz. stad van vrede. Y Dios le permite construirlo En God staat toe het op te bouwen. exactamente en el monte Moriah, donde Abraham se presentó con Isaac. Precies op de berg waar Abraham met Isaac was gekomen. ¿Coincidencia Is dat toeval? o sincronización de Of- los tiempos Of de Dios? een synchronisatie van de tijden van El God. mismo lugar Op dezelfde plek donde Abraham se presentó como Isaac, waar Abraham zich tipo voorstelde met Jesucristo. Isaac. Fue el mismo lugar Het was dezelfde donde plek cuando David contó los moradores de Jerusalén dat toen David tot de inwoners zei van y apareció Jeruzalem el ángel para destruir a la ciudad, en de engel verscheen om de David stad te vio al vernietigen. ángel, Dios le abrió los ojos y En vio God- al ángel que iba a destruir la ciudad. En David, de engel zag die de stad zou verwoesten. Allí se presentó David Daar presenteerde David para zich ofrecer sacrificios de paz om offer te brengen van vrede. en la heredad de Araúna Jebuseo. ¿Recuerdan ustedes cuando dijo, Weet u nog wanneer hij zei, yo no ofreceré un sacrificio a Dios que no me cueste nada? ik zal geen offer brengen dat mij niets Yo kost. pagaré el precio. Ik zal de prijs Tipo betalen. del sacrificio de Jesucristo. Het soort offer zoals Porque het van donde Christus. Abraham presentó a Isaac, Want toen Abraham Isaac bracht donde Salomón construyó el templo, en waar Salomo de tempel bouwde, es el mismo lugar, is dezelfde en la plek misma montaña, en dezelfde berg donde Jesucristo, waar Jezus suspendido en una cruz, hing aan een kruis derramaba su sangre en zijn bloed liet por toda la vloeien humanidad. voor heel de mensheid. Se construyeron 3 templos. 3 tempels Tres. werden er gebouwd. 3. 960 años antes de Jesucristo, Salomón levanta el primer templo. 960 jaar voor de geboorte van Christus werd de eerste tempel gebouwd door Salomo. Pero ese fue destruido en el año 586 antes de Cristo por Nabucodonosor. Maar 580 voor de geboorte van Jezus werd het vernietigd. Pero casi 50 años después, Maar bijna 50 jaar daarna, siendo ellos unos esclavos nadat ze slaven waren en Babilonia, in Babylonië, pero ahora dominados por Ciro el persa. maar nu beheerst door de ¿Recuerdan Assyriërs ustedes a en Perzië. Nehemías, Weet u dat nog? el constructor de las murallas de Jerusalén? Nehemia, de opbouwer ¿Recuerdan van de ustedes muren a van Jeruzalem. Esdras, el escribano que registra, En Esra die alles, a los profetas Jeremías, a Daniel? en de profeet. Todos ellos son de esta época. Zij allemaal kwamen uit dit tijdperk. Cuando entonces construyen, Toen zij dus reconstruyen el segundo templo de tweede tempel por opbouwden. Zorobabel, gobernador Door de een Israel, gouverneur van de Israël. Jerusalén, En van Jeruzalem. y por el sacerdote Salatiel. En door de priester. La Biblia dice De Bijbel zegt que Dios despertó el espíritu dat God
ontwaakte de in de Ciro el geest rey, el emperador, en zei tot de Zorobabel el regeerder. gobernador, de Salatiel el sacerdote. en Zerubabel, Dios de despertó el gouverneur. espíritu. God ¿Sabe usted wakkerde por de qué? geest aan. Wist u waarom? Porque Dios despertará el espíritu de quien sea para cumplir su propósito. Omdat God de geest zal aanwakkeren om No hay zijn doel te voltooien. nadie Er is que pueda niemand detener die el cumplimiento del propósito de de Dios. voltooiing van het doel van God kan belemmeren. Ese fue el segundo templo. Dat was de tweede tempel. Cuando echaban los cimientos, el fundamento, En toen ze het fundament aan het leggen waren, empezó el pueblo a gritar. begon het volk Han pasado casi 70 años. te zeggen, er zijn bijna 60 jaar voorbij gegaan. Somos esclavos en tierra ajena. Er zijn slaven op Pero ander Dios ha land. cumplido una vez más. Maar God heeft nogmaals, Una vez más. nogmaals, Dios ha cumplido su palabra en contra de todo pronóstico. zijn woord voltooid ondanks de Y omstandigheden. aquí están de nuevo levantando el segundo templo. En hier zijn ze opnieuw de tweede tempel aan het Cuando los opbouwen. jóvenes lo vieron, En toen de jongeren het los que zagen, habían nacido en Babilonia, die waren geboren in los que habían Babylonië vivido como esclavos, en geleefd als slaven, empezaron a danzar, begonnen te dansen empezaron a en gritar te juichen y alabar al Señor. en de Heer te aanbidden. Bendito sea Jehová. Geprezen zij Jehovah. Esdras, el escriba, escucha y cuenta Het wordt gezegd dat ze que a hoorden kilómetros se escuchaba el grito. dat van kilometers ver ze het konden horen. Pero los ancianos Maar de ouderlingen que habían visto el primer templo die de eerste tempel hadden gezien, no gritaban de júbilo, schreeuwden niet in vreugde, lloraban de tristeza. maar huilden van verdriet. Porque ellos recordaban Want zij herinnerden zich la gloria del primer templo. wat de glorie was van de eerste Salomón tempel. construyó un templo en 7 años. Salomo bouwde een tempel 7 jaar. Dice la Biblia que en los tiempos de Salomón la plata era como la piedra. Ze zeggen dat in die tijd Había tanta riqueza, er tanto zoveel oro, rijkdom was, zoveel tanto goud. reino. Y el templo de Dios, En de tempel van God, como lo dijo David, zoals David dat zei, debe ser magnífico por excelencia. moet wonderbaarlijk en excellentie Era la zijn. gloria del pueblo de Israel. Het was de glorie van het volk van Israël. Pero este templo Maar deze tempel ha sido construido con madera que hemos cortado en el bosque. is gebouwd van hout dat we hebben omgekapt in het bos. Está lleno de parchos. Vol met andere dingen. Empezaron a llorar. En ze begonnen te huilen. Y se levanta el profeta Ageo. En de profeet stond op. Un poco de tiempo. Kleine beetje tijd. Y el que ha de venir En voor hij die komt, vendrá. zal komen. Hoy ustedes lloran Vandaag huilen jullie. porque ven que este templo Want jullie zien dat deze no tempel tiene el esplendor, niet de pracht el oro, heeft la plata, de las zilver piedras preciosas del primer templo. en de edelstenen en het goud Pero van de un eerste poquito de tempel. tiempo. Maar met een beetje Un tijd. poquito, tan solo un poquito. Slechts een beetje tijd. No lo olvides, siempre hay un hoy que va a terminar. Vergeet niet, er zal ook een vandaag Este hoy va a komen. terminar. Maar vandaag zal Pero llegará un eindigen. cuando. Maar er zal een wanneer Llegará un komen. día Een dag donde lo que Dios ha prometido se va a cumplir. waarop wat God heeft beloofd Un zal día voltooien. el hoy va a pasar. Vandaag zal voorbij Y va a gaan. llegar el cuando de Dios. En de wanneer van El God zal cumplimiento. komen. De Un voltooiing. poquito de tiempo. Een beetje tijd. Y este templo que ustedes ven, En deze tempel que die para jullie ustedes zien, no significa nada, die voor jullie niets betekent. yo les digo a Ik ustedes, zeg jullie. un poco de tiempo. Een beetje tijd. Y el que ha de venir vendrá. En hij die komen zal komen. Y la gloria postrera, En de glorie. cuando Él venga y Él entre en este templo, aunque sus murallas sean de madera, Ondanks dat de muren van hout rústica, zijn. acabada, aunque no tenga oro, déjeme decirle que la gloria del templo no está en sus paredes, no está en sus pantallas ni en su sonido. Of in alles La wat we gloria zien del hier. templo Maar de glorie van de consiste tempel en la presencia de Dios en medio de su bestaat pueblo. over de aanwezigheid van God in zijn Oh, volk. help me, Lord, help me. La gloria postrera. De glorie die we zullen Nada zien. se va a vestir de mayor gloria que el templo Niet zal meer glorie donde hebben. Dios mismo, Want God zelf, el Emanuel, de Immanuel, el Dios con nosotros, de God met el ons, soberano, de soberano, se haga hombre, zal man mora entre nosotros en binnen y ons entre en wonen. este templo. En deze tempel binnen ¿Sabe te usted nemen. lo que es este templo? Weet u wat deze tempel Es la oportunidad de venir a disfrutar de la presencia con Het is Dios. de kans om te genieten van zijn aanwezigheid. Si usted viene a este lugar Als u hier komt y no se encuentra con en Dios, geen ontmoeting hebt met God, su venida no ha tenido ningún fruto. heeft uw komst
ningún sentido. En geen zin. La gloria de este templo De glorie van deze consiste en que tempel cada uno de nosotros bestaat en dat iedereen venimos van a ons encontrarnos con Dios, ons kunnen ontmoeten a met darle God, gloria, en hem glorie a kunnen geven, honrarle, hem eren, a acercarnos, ons bijkomen, a purificar nuestras vidas, onze levens a romper reinigen, las cadenas con el pecado y con el mundo, kettingen van zonde a santificarnos por medio ons heiligen door del middel sacrificio de Jesucristo, van het offer van Christus. su sangre derramada en la cruz del Calvario, Bloed gevloeid aan que het nos kruis. limpia de todo pecado, que nos liberta y que nos llena de su espíritu. La gloria de la iglesia Glorie van de gemeente. se basa en la presencia de Dios. Gebaseerd op de aanwezigheid O van denle un God. fuerte aplauso al Een Señor. applaus voor de De eso consiste. Daar bestaat het uit. Halleluja. Halleluja. Puede alabar al Señor con su... Kunt u de Heer aanbidden? Por eso en el templo En daarom in de se tempel mantiene la reverencia. hebben we de Cuando se eerbied. ora no se camina. Wanneer we bidden, En el lopen we niet. templo In de tempel no se viene para ir al baño. komen we niet om naar de wc Ni para te tomar gaan. café. Of op koffie te Este drinken. tiempo Deze tijd Es para encontrarnos con Dios. is om een ontmoeting te hebben Me met God. preparo para presentar un sacrificio agradable a Dios. Ik bereid me voor om een behagelijk offer aan hem te Recojo mi geven. corazón, mi mente. Ik pak mijn hart Porque en este gedachten. tiempo Want deze tijd Es para Dios. is voor God. Para encontrarme con Om me Él. met hem te ontmoeten. Número 2. Nummer 2. ¿Cuándo? Wanneer? Venir. Cuando? When. Wanneer? ¿Qué día? Welke dag? Dígaselo al que está a su lado. ¿Cuándo Zegt degene naast u. Wanneer serán estas cosas? zullen deze dingen gebeuren? ¿Sabe usted lo que él le estaba preguntando? Weet u wat hij aan het vragen was? Lo que los apóstoles le preguntaban. Wat de apostelen aan het vragen waren. Jesús acababa de decirle, Jezus had net gezegd. de cierto os digo, Het is waar en waar zeg no ik u, quedará piedra sobre piedra. dat wat steen over steen ligt. Este es el tercer templo. Dit is de derde tempel. Este lo había construido o lo había extendido Herodes. Deze had Herodes uitgebreid. Algunos dicen que fueron 2 templos y que Herodes tan solo remodeló el tercero. Sommigen zeggen dat het er 2 waren en dat hij het slechts opnieuw heeft Otros quieren gereconstrueerd. hablar del tercer templo, el templo de Herodes. Anderen spreken over de tempel Así van que si usted Herodes. está tomando notas, Dus als u notities aan het el maken primer bent. templo se le llamó el templo de Salomón. De eerste heet de tempel van El segundo Salomo. templo, el templo de Zorobabel. De tweede van de Y tempel el van tercer templo, Zerubabel. el templo de Herodes. En de derde de tempel van Herodes. Ese era el templo que ustedes estaban viendo. Dat was de tempel die jullie net zagen op het scherm. El que reconstruyó sobre todo una explanada muy grande para recibir cientos de miles de cristianos, de judíos, perdón, que venían a adorar al pueblo, al Señor. Groot genoeg om honderdduizenden Joden te ontvangen die de Heer kwamen Herodes, aanbidden. que murió 2 años después Herodes die del nacimiento de Jesucristo, año 4 de nuestra era, Die 2 jaar na de geboorte van Jezus stierf. remodeló el tercer templo. Restaureerde de derde tempel. Pero ahora, Maar nu, Jesús dice, Jezus zegt, este templo también será deze tempel zal ook destruido. vernietigd worden. Acompáñenme a la historia ahora de nuevo. Vergezel me nu opnieuw naar het verhaal. Año 66 antes de Jesucristo. Het jaren 70 voor En la Jezus. ciudad de Cesarea, In de stad. un gentil, o sea, un no judío, Een heidene, een niet-Jood, ofrece un sacrificio pagano delante de una sinagoga. biedt een offer voor de synagoge. Cuando el pueblo judío vio esto, En toen het Joodse volk dat zag, se levantó. stond hij op. El gobernador de Cesarea, llamado Floro, De gouverneur Floro toma 80,000 soldados nam 80.000 soldaten y va rumbo a Jerusalén. en ging richting Jeruzalem. Destruye a Jerusalén. En vernietigde de stad. Viola cientos de mujeres. En verkrachtte honderden Mata a vrouwen. más de 3.500 personas murieron. En vermoordde meer dan 3500 mensen. Cuando está esta revuelta, En toen daar in het ojo, midden, ojo, muy importante, heel belangrijk, se metió en el templo y se robó todo el oro que había en el templo. hij betreedde de tempel en roofde het leeg. Entonces Nerón, En dan Neron, emperador en Roma,
de regeerder in que Rome, está quemando a los cristianos. die de christenen aan het verbranden was. El jardín de Nerón Zijn tuin se iluminaba con cristianos en la pira, o sea, eran las antorchas que iluminaban el hermoso jardín de Nerón. verlichtte zijn gehele tuin. A otros cristianos los tomaba para variar, se lo echaba a las fieras en el Coliseo. En andere christenen pakte hij en stuurde hij 67 de nuestra era. Nerón le dice a Vespasiano, general del ejército romano, En dan wordt er gezegd tot de generaal van het Romeinse leger: acaba con esta revuelta que hay en Jerusalén. stop nu met wat er gebeurt in Jeruzalem. 67 de nuestra era. 75 van Vespasiano baja hasta Jerusalén. daalt hij neer tot Celebran Jeruzalem. una campaña contra Jerusalén para destruirla. En voeren ze een campagne om Jeruzalem te Pero un vernietigen. año después, 68 de nuestra era, Maar een jaar daarna Nerón se suicida. pleegt Neron zelfmoord. Vespasiano, general del ejército romano, En de generaal abandona van las het Romeinse campañas y leger regresa a Roma y lo vuelven emperador. Komt terug naar Rome en hij wordt regeerder verklaard. Entonces le dice a su hijo Tito, En dan zegt hij tot zijn zoon Titus, general del ejército romano, generaal van het Romeinse leger: acaba lo que yo comencé. maak af wat ik ben begonnen. En el 68, En in un 78, grupo llamado los Celotes, een groep genaamd de un grupo Zeloten, nacionalista, die nationalistisch waren, habían sorprendido a los soldados romanos que cuidaban hadden un de, lugar especial, un lugar de escape que había construido Nerón llamado Masada. bewaakten een plek die Masada heette, die de Romeinse legers bewaakten. Han pasado los años, Er gingen jaren voorbij los Celotes tienen 2 años en Masada, en de Zeloten hadden 2 jaren in pero Masada. Tito en el año 70 Maar in de jaren 70 Baja ging hasta Titus Jeruzalem. naar Jeruzalem y acaba con Jerusalén. en eindigde met Jeruzalem. Hace un cerco alrededor de la ciudad y espera pacientemente. Hij omringde de stad en wachtte af. Días van y días vienen, Dagen kwamen en gingen. semanas, Weken, meses, maanden. cuando el hambre empieza a azotar a Jerusalén. Tot de honger in Jeruzalem begint op te wekken. Según Josefo, Flavio Josefo, Zo volgens Flavio uno de Josefo los rendidos ante Vespasiano en el 68, was een van de overgegevenen registra geregistreerd que más de 600,000 cuerpos fueron lanzados fuera de la ciudad. dat er meer dan 600 lichamen uit 600,000. 600.000 lichamen uit de stad werden verworpen. Solo para que tuviera usted una idea. Alleen zodat u slechts een Es idee casi heeft. como que todos los moradores de Amsterdam murieran y estuvieran tirados en las calles. Het was alsof de gehele stad was gestorven en de lichamen op straat lagen. Años 70. De jaren 70. Tito manda y acaba con todo. Titus stuurt en eindigt met alles en Y iedereen. así se cumple la palabra de Dios. En zo voltooide het woord van God No zich. quedará piedra sobre piedra Er zal geen steen over que steen no sea achterblijven derribada. die niet verwoest zal worden. Los años pasan. De jaren gaan voorbij. Permítanme mostrarles una foto de Masada. Sta me toe een foto van Masada toe Mira te la staan. pantalla, por favor. Kijkt u naar het scherm alstublieft. Bueno, eso es un parte del figureo. Aquí estamos en Masada. Algunos de ustedes nos acompañaron. Sommigen van jullie waren toen met ons. Hemos caminado muchas veces. We hebben veel gelopen. ¿Dónde está Alejandra? Waar is Alejandra? Ponte de pie, Alejandra. Sta alsjeblieft op. Miren, esta jovencita Deze jonge vrouw me desafió a subir a Masada a pie. daagde mij uit om Masada te betreden. Te Masada beklimmen es met per voet. 3,000 pies de altura. Dat is 3000 meter hoog. Eso fue colosal. Dat was Yo iba subiendo, heel erg. Ik ging naar el corazón boven. se me quería salir por la boca. En mijn hart wou mijn mond Iba por la uitkomen. mitad En ik was op de helft. y detrás de mí venía una señora de 100 años más o menos En achter mij kwam een vrouw van ongeveer 100 que me jaar. decía, pipi, Die zei piep, pipi. piep, piep, piep. No hablaba mi idioma. Ze sprak mijn No taal hallaba niet. cómo decirme, viejo. Ze wist niet hoe ze kon zeggen Ella tenía ouwe. 100 años. Zij had 100 jaar. Quítese del camino. Ga aan de kant. Pero yo subí Maar ik begin naar boven. con la lengua tropezándome con los pies. Met de tong tot mijn voeten. Y no me atreví a bajar. En ik durfde niet naar Pero beneden te gaan. Alejandra Maar Alejandra lo subió ging omhoog y lo bajó. en naar beneden te Démele un voet. aplauso porque
Pero, ¿qué les cuento de Masada? En wat kan ik daarover vertellen nu? Año 72. Jaar 62, 70. 70. En el año 72, In het jaar 72 los celotes ya estaban en ese lugar. waren de Zeloten al op die plek. Le explico un poco el contexto. Ik leg u de context iets meer uit. Herodes tenía miedo. Herodes had angst, Cleopatra want Cleopatra había desarrollado un romance con Marco Antonio. had een romans met een Romein. Cleopatra no era, ¿cómo se dice? Cleopatra was niet echt, No era mezquina. ze was niet zomaar iets. Ella era muy generosa. Ze was heel vrijgevig. Se was niet gierig. Ze was niet gierig. Ella era muy generosa. Le había dado un hijo a Julio César Ze had een kind gegeven aan Julius Caesar y le dio, creo que 3 hijos a Marco Antonio. en 3 kinderen aan Mark Antonio. Muy generosa ella. Heel vrijgevig. Cuando Herodes ve la relación entre Cleopatra y Marco Antonio, En wanneer Herodes de relatie él tussen tiene Cleopatra miedo, dice, en me Antonio, pueden atacar. zei hij, oh, ze kunnen me Él aanvallen. construyó Hij bouwde toen esta fortaleza. dit fort. De hecho, la palabra Masada Daarom het woord es una Masada palabra en hebreo que quiere decir fortaleza. is een Hebreeuws woord dat wil zeggen kracht. David muchas veces habla de Masada. David spreekt heel vaak Cuando over dice, Masada. Jehová es mi escudo y mi Masada. Die zegt, Porque Jehovah is mijn muchas kracht en veces, mijn Masada. huyendo del peligro, se escondió en déjeme por favor. Déjeme la foto, por favor, para que la gente visualice. Gracias, multimedia. Miren, David muchas veces habló de ello. David sprak er vaak over. Dios es God is como Masada. als Masada. Cuando estoy en peligro, Wanneer ik in gevaar ben, yo huyo a Masada kan ik vluchten naar y allí Masada. me escondo. En daar kan ik mij Ese es mi verstoppen. escondite, mi refugio. Dat is mijn Jehová es mi toevlucht. escudo y mi fortaleza. De Heer is mijn Mi toevlucht en refugio. kracht. Mijn toevlucht. Esa es la palabra que usaba. Dat is het woord dat hij Los gebruikte. celotes se internaron allá porque en ese lugar, En daar werd iemand gevangen 3000 genomen. pies de altura, 3000 meter hoog. Herodes construyó un palacio. Had Herodes een paleis Ahí gebouwd. arriba, Daarboven, todavía hoy, vandaag de se dag nog encuentran las steeds, cisternas de agua que había, vinden we de bronnen van water die er waren. saunas, baños de sauna En sauna's die zich daar y bevonden. comida para mucho tiempo. En eten voor lange El tijd. pueblo judío se cansó de esperar Maar het Joodse volk was, y was dijeron, klaar met estos wachten. no van a bajar, En zeiden, deze gaan hay niet que naar subir y beneden. bajarlos. We moeten naar boven en naar Así que en el beneden año halen. 72 En in het jaar 72 suben los romanos, gaan de Romeinen naar boven. atacan a Masada, Vallen Masada pero aan. antes Maar de que daarvoor, Masada cayera, voordat Masada viel, su líder se levanta. staat hun leider op. Eleazar Eliasar. todavía está en los registros de historia. En dat vinden we nog steeds in de Este geregistreerde era el líder y verhalen. dio un discurso que inspiró a todo el mundo. En hij gaf een toespraak die iedereen Que decía, aanmoedigde. Die zei, Nosotros wij somos el pueblo de Dios. zijn het volk van God. No nacimos para ser We esclavos. zijn niet geboren om slaaf te Viviremos zijn. solo para servir a Dios. We zullen leven om God Claro, te dienen. ellos habían visto a las mujeres violadas. Tuurlijk, ze hadden de vrouwen gezien die Ellos habían verkracht visto los waren. cuerpos en las calles. En de lijken op Ellos straat. habían presenciado los actos de canibalismo. En de cannibalisme Las gezien. muertes que habían dado los romanos a los judíos. De doden die de Romeinen de Joden hadden Preferimos veroorzaakt. morir We gaan liever dood que ser esclavos. dan slaaf te Y zijn. esa noche, En die nacht, cada padre de familia elke ouder van se de familie responsabilizó a matar a toda su familia. stelde zich verantwoordelijk zijn gehele familie Y te luego escogieron a 10 vermoorden. soldados diestros En daarna pakten ze 10 para que soldaten mataran a los padres de familia. om de vaders van de familie luego te vermoorden. uno, En daarna 1, Eleazar Eliasar, mató a los 10 y die de 10 vermoordde finalmente en uiteindelijk él se suicidó. ook zelfmoord Según la pleegde. historia, Volgens het según la verhaal, historia, perdón, se salvaron 2 señoras y unos Overleefden 3 alleen, niños para contar lo que pasó en alleen Masada. 2 vrouwen en 3 kinderen om te vertellen wat er was gebeurd. Así cayó Masada. Zo is Masada Así gevallen. fue el pueblo destruido. Zo werd het volk vernietigd. Todavía hasta hace poco, En nog steeds ese espíritu nacionalista, is die nationalistische ese geest espíritu de los celotes, van de Zeloten se promueve en Israel.
beweegbaar in A los Israël. soldados nuevos, cuando van a hacer el juramento, se les lleva Masada. De nieuwe soldaten die worden geëdigd, worden naar Y allí Masada juran. gebracht. En daar leggen ze de eed af. Defenderemos nuestra nación con nuestra sangre. We zullen onze natie verdedigen met ons No bloed. hemos nacido para ser We esclavos. zijn niet geboren om slaaf te zijn. Serviremos a We Dios zullen God dienen o moriremos. of sterven. Así murieron ellos. Zo zijn zij Hoy se alimenta gestorven. ese espíritu. Vandaag de Pero dag is desde die el geest año nog steeds. 70, Maar vanaf de jaren 70 Israel fue lanzado por todo el mundo, werd het volk van Israël overal Dejando naartoe esa verspreid. tierra En werd het land sin achtergelaten. gobierno y sin la Zon- presencia de Dios. Zonder een regering en aanwezigheid van God. ¿Cuándo? Hoeveel? ¿Cuándo Wanneer? serán estas cosas? Wanneer zullen deze dingen gebeuren? Ya les dije de dónde viene el concepto del templo. Ik heb jullie al verteld waar het concept van de tempel Cuando el vandaan templo komt. no quedará piedra sobre piedra que no sea destruido. En wanneer er geen steen zal overblijven die niet vernietigd zal zijn. Regáleme 5 minutos para terminar. Geef me 5 minuten meer om Cinco, te por favor. afronden. El caso es Het geval is que entre el versículo 3 dat in vers 3 y el versículo 4 de Mateo 24 en vers 4 van Matthäus hoofdstuk hay 24 un cuándo que debe de acontecer. er een wanneer is die moet Porque en gebeuren. el versículo 4 Jesús comienza diciendo: Want in vers 4 begint Jezus met het zeggen: mirad que nadie os engañe. laat je door niemand iets wijs Él maken. empieza a responder la segunda pregunta. Hij begint de tweede vraag ¿Qué te beantwoorden. señales? Welke Pero signalen? antes de que las señales comiencen, Maar voordat de signalen, de tekenen hay beginnen, algo que debe de acontecer. zal er iets zijn wat zal gebeuren. No lo olvide. Vergeet het niet. Hay un hoy. Er is een vandaag. Siempre habrá un hoy que Er terminará. zal altijd een vandaag zijn Y die zal un eindigen. cuándo que llegará. En een wanneer die Hay un komen cuándo zal. que va a llegar. En wanneer die komen zal. ¿Cuál es ese cuándo? Maar wanneer is die wanneer? Jesús, en el contexto de su mensaje más difícil de interpretar, In de moeilijkste context te begrijpen. Mateo 24 Matthäus es el 24 texto más difícil. is het moeilijkste Porque es tekst. un texto profético. Omdat het een profetische Es el tekst mensaje de nuestro Señor Jesucristo acerca de los tiempos que estamos viviendo. Die boodschap over de tijd Y lo dat que we va a nu aan het meemaken acontecer. zijn en over die zullen Y Jesús gebeuren. dice En Jezus en el zegt versículo hier, 31, in vers 31, porque Dios enviará a sus ángeles ik zal mijn engelen erop que van a recoger de los 4 puntos cardinales de la tierra die van de verste uithoeken a los santos de heiligen zullen para llevarlos a opnemen las nubes. om hen mee te nemen naar de ¿Qué es wolken. lo que va a acontecer? Wat is er wat er zal ¿Qué es gebeuren? lo que esperamos que suceda? Wat wachten we? ¿Cuál es la esperanza de la iglesia? Wat is de hoop van de Porque gemeente? seguimos día tras día, Waarom gaan we dag mañana na dag, tras mañana, tarde morgen tras na tarde, morgen, noche middag tras na noche, avond, nacht na nacht, apegados a Dios, a su palabra, vastgeklapt aan het woord van viviendo God, en santidad, Leven in heiligheid, apartados del mundo, afhankelijk haciendo van de la wereld, obra de het Dios. werk van God ¿Por doen. qué es tan importante para la iglesia Waarom is dat zo belangrijk que el voor de mundo gemeente? entero escuche el mensaje del Dat Evangelio? de wereld evangelie Porque hay un hoort. cuándo que está a punto de Omdat er suceder. een wanneer is die op het Hay punt un om aan te cuándo komen. Er is een que se wanneer refiere a la repartición de los ángeles para recoger a su pueblo. die refereert naar de uitdeling van de Jesús lo dijo de esta manera en el libro de Juan capítulo 14. In Johannes 40 staat No se turbe vuestro corazón. dat onze harten Ni zich niet tengan verstoren miedo. en ook geen angst En la hebben. casa de mi In Padre het huis van mijn vader muchas moradas hay. zijn er vele Si así no inwoners. fuera, yo os lo hubiera dicho. En zoals ik ben gegaan, zal ik Voy het zeggen. pues a preparar lugar Ik ga plekken para que voorbereiden. donde yo estoy, Zodat waar ik ben, vosotros también estéis. jullie ook zullen zijn. Hay una clara señal Er is een duidelijk signaal que Dios lo ilustró en el Antiguo dat Testamento, God in het Oude Testament laat zien. en los tiempos de Lot, In de tijden van antes Job, de la destrucción de Sodoma y Gomorra. voor de vernietiging van ¿Sabe Sodom lo que hizo el Gomorra. Señor? Weet u wat de Heer deed? Sacó a Lot y a su Hij familia heeft Lot en zijn y familie luego eruit destruyó gehaald. a Sodoma y a En daarna Gomorra. pas Sodom en Gomorra En los vernietigd. tiempos de Noé, In de tijden van Dios Noach levanta a Noé y lo introduce con su familia en el arca. introduceert God en Noach zijn Salva a familie in de ark. Noé y a su familia porque halló gracia ante los ojos de Dios. Hij redt hen omdat er gratie Pero was voor hen, destruye toda la humanidad. maar vernietigt de rest van de mensheid. En los tiempos de David, In de tijden perdón, van en los David, tiempos de Josué, in de tijden van Jericó Joshua, antes de ser destruida, Jericho voordat het vernietigd werd, Dios envía espías y preserva la vida de Rahab, la ramera y de su familia. stuurt hij dat Raab en zijn familie gered En los worden. tiempos de la iglesia primitiva, In de tijd van de eerste
eerste gemeente. ¿Saben ustedes por qué en el libro de los Hechos no se habla de esta historia? Weet u waarom er in Handelingen No se daarover habla wordt de la gesproken? destrucción del templo. Over de vernietiging No van de se habla tempel. de la destrucción de Masada. Over de vernietiging van Porque Masada. profetas se levantaron y le dijeron a la iglesia: Omdat de profeten opstonden en zeiden huid, tegen de gemeente: vlucht, salgan de la ciudad. ga de stad uit. Jesús le dijo a ellos: Jezus zei cuando tegen hen: ustedes vean wanneer jullie zien que estas cosas dat suceden, deze dingen gebeuren, el que esté en el monte zij die op de no berg regrese zijn, a la ciudad. zullen niet terugkeren Cuando naar de estas stad. cosas estén a punto de suceder, Wanneer deze dingen zullen salgan de la gebeuren, ciudad. ga de Huid. stad uit, vlucht. Se cuenta la historia que la iglesia salió Het verhaal wordt verteld dat de gemeente de antes stad que en el año uitging, 70 Tito destruyera Jerusalén. voordat Titus Y Jeruzalem la iglesia verwoestte. siguió predicando. En de gemeente La iglesia bleef siguió prediken. triunfante, En vooral sin ser opwezig víctima zijn. de los juicios de Dios En geen que cayeron sobre la ciudad. van de oordeel van God Es over de stad. exactamente lo que está a punto de En acontecer. dat is wat er precies nu gaat gebeuren. Amigos, si es la primera vez que tú escuchas esto, déjame decirte: Laat me het vertellen, want het is de los eerste keer dat je juicios de hoort. Dios De berechtiging están a van punto God de acontecer. staan op het punt La van te venida de vallen. Cristo está a punto de De acontecer. wederkomst van God zal Pero op het punt antes, aanbreken. Maar antes, daarvoor Dios va a levantar a su iglesia. zal God zijn gemeente op Lo que se conoce como el rapto o el arrebatamiento de la En iglesia. dat wordt gekend als de opname van de gemeente. Pablo lo dice de esta manera. Paulus zei het als volgt. Primera de Tesalonicenses capítulo 3 versículo 14. In 1 Thessalonicense staat: Porque no queremos, hermanos, omdat wij niet que broeders os willen entristezcáis como aquellos que no tienen esperanza. dat jullie bedroefd worden dan zij die geen hoop hebben. Porque si creemos Want wij que geloven Jesucristo nació, murió y resucitó, dat Christus geboren, gestorven en hij is así opgestaan. también traerá el Señor En zo zal de Heer ook con Cristo a los que durmieron en él. met Christus die in hem aan het slapen Porque el zijn. Señor mismo, Want de Heer zelf con voz de mando, met een stem con voz de arcángel van y aardengelen con trompeta de Dios, en trompetten van God descenderá de los cielos. zal neerdalen te Los hemelen. muertos en Cristo En de doden in Christus resucitarán primero. zullen als eerste opstaan. Luego nosotros los que vivimos Daarna wij die leven. seremos, Wij zullen. Wij seremos, zullen. seremos Wij zullen arrebatados opgenomen worden. para recibir al Señor en el aire. Om de Heer in de hemelen te Escúchame ontvangen. bien, iglesia. Hoor me goed, gemeente. Escúchame bien, Hoor iglesia. me goed, gemeente. Los juicios vienen sobre este mundo. El castigo por el pecado. De straf van de No zonde. importa el movimiento que se levante. Ondanks van de No beweging importa die que opstaat cambien la naturaleza por lo en anormal. de natuur verandert. Dios hará juicio. God zal berechten. Pero antes levantará su pueblo. Maar daarvoor zal hij eerst zijn volk Antes opnemen. levantará su iglesia. Daarvoor zal eerst zijn gemeente opstaan. Juan lo describe de esta manera. Johannes zei het op En deze el manier. capítulo 4 del libro de Apocalipsis. In hoofdstuk 4 van Openbaring. El día del Señor. De dag van de Heer. Yo estaba en el Espíritu Was ik in de geest. cuando oí una voz Toen ik een stem que hablaba conmigo. die met mij sprak. Una voz como de trompeta. Zoals die van trompetten. Sube acá. Hij ging omhoog. Y yo de momento desperté en el cielo. En ik werd wakker in de hemel. Juan es símbolo tipo la iglesia de Cristo. Johannes is symbolisch voor de gemeente. Antes que el juicio caiga sobre la tierra, Voordat de berechtiging van Dios de llamará a su aarde, iglesia zal God zijn gemeente roepen. y se va a producir el arrebatamiento, En de opname la zal venida de gebeuren. Cristo por su iglesia. De wederkomst van Christus voor zijn kerk. Antes Daarvoor que vengan los juicios, dat de berechtiging komen zal, la iglesia será levantada. zal de gemeente opgenomen La iglesia worden. recibirá al Señor. En de Heer ontvangen. Escaparemos con Él. En we zullen met hem verdwijnen. Hay implicaciones. Er zijn Los initialen. muertos Dat de doden serán resucitados. zullen opstaan. Los De creyentes gelovigen seremos arrebatados. zullen opgenomen worden. Nuestros cuerpos, dice Pablo en Corintios, Onze lichamen lo mortal se vestirá de inmortalidad. zal zich bekleden met de eeuwige. Seremos hechos semejantes como Él We zullen gelijkenis worden para recibir al Señor. om de Heer te Por ontvangen. eso la iglesia, Daarom gemeente, semana tras semana, week na week, se congrega a esperar zullen we la manifestación gloriosa del Señor. om te wachten tot Jesucristo viene. Christus komt. Hoy, Vandaag, hoy puede ser el día. vandaag kan de dag zijn. Hoy puede ser el día. Vandaag kan de No dag hay zijn. absolutamente nada que impida que Jesucristo hoy aparezca en el cielo. Er is niets wat hem kan Hoy, belemmeren om te hoy verschijnen. puede ser el día. Vandaag kan de dag Vamos, zijn. dígaselo al Señor.